Kuv yuav los hais ib zaj dab neeg niag npua ruam thiab niag aub no. Niag miv ruam tau los qaib nyob ntawd, niag qaib ntawd ruam li. Ces npua sis tias npua ces ruam tshaj plaws nyob hauv tam sim no, npua yog ib tug noj quav loj. Aub sis kuv los kuv yeej noj quav ib yam, tab sis kuv noj quav zoo heev thiab qab heev. Qaib sis tias npua mas ruam tshaj plaws, qaib aub los ruam tshaj plaws noj quav xwb, kuv mas noj pob kws, noj pob kws thiab noj txhuv noj mov mas yog ib yam qab tshaj plaws. Ces qaib mas thiaj qua sawv ntxov, ces qua kom hnub tuaj, qaib qua, npua ces ze, ces npua ces ruam li ntawd ces lawv muab tua noj, Hmoob muab tua noj xwb npua na. Aub mas, niag aub, cov neeg ces neeg yeej tsis tshua noj, tab sis nim no neeg mas noj heev, neeg mas noj aub heev nim no na. Ces qaib ces yog ib tug neeg paub hnub paub hli los yog paub ntuj kaj na, ces qaib yog ib yam hom neeg ib yam qua tau zoo thiab noj tau zoo heev na qaib na, ces thiaj muab qaib coj los hu plig na, Hmoob thiaj muab qaib los hu plig na, ces tam sim no npua los thiaj muab coj los tua ua neeb noj. Ces nim no cov txiv neeb mas noj ob tug na ib txhia na, cov neeb tshiab nim no mas noj ob tug npua thiaj txaus na, ho npua mas yog ib tug npua ruam, ho aub mas yog ib tug neeg aub tom ub tom no mas tom nyuj tom twm tom ub tsis tshua cav tshua yam na, tab sis aub mas qhov muag pom kev hmo ntuj no. Ces zaj dab neeg no ces muab xaus los tso tseg no na tsoom phooj ywg na, nej lam mloog thiab puas yog na, yog yog ho khaws na, ho tsis yog los nej txhob thuam txhob cem na tsoom phooj ywg na, kuv yog Yawg Saub Siv Yis na.